Semangat pagi Bapak Ibu semua. Perkenalkan, nama saya Eni Hernawati, usia 65 tahun, asal Jakarta. Beberapa bulan yang lalu, saya mengalami batuk darah secara tiba-tiba. Setelah itu, saya konsumsi produk Healthy Way, yaitu 3x2 Borax Plus, 3x2 Vitamin C, dan 3x3 EKG secara rutin setiap hari selama kurang lebih 2 minggu. Kemudian kesehatan saya semakin hari semakin membaik dan saya sudah tidak batuk darah lagi. Untuk memastikan kesehatan saya, lalu saya pergi ke dokter untuk pemeriksaan, dan hasil pemeriksaan saya dinyatakan baik-baik saja. Saya sudah merasakan manfaat produk Healthy Way. Terima kasih Healthy Way.